الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، نؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركة وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Аллах Таала Къуранда айтады: эм биринчи, дейди, юй болуп салыннган адамлагъа, ол Меккада, берекетли Меккада, дейди. Эм да адамланы барысын да тюз джолгъа салыргъа, дейди. Аны ичинде аятла барла, ачыкъ аятла, дейди, сейирликле. Эм да Ибрахим алейхиссалату уассаламны орну, дейди, алайда. Ким, дейди, аны ичине киргени болса, ол къоркъуусузду, дейди. Аллаху Тааладан адамлагъа хаджилик борчду, дейди, Аллахны юйюне барыргъа, кимни къолундан келе эсе, анга, дейди. Ким سبيلا، ومن كفر, ким анга сырт бургъаны болса, فإن الله غني عن العالمين. Аллаху Таала, дейди, киши керекли джери джокъду, деп алай айтады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да хадисинде айтады: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج. Аллах Таала Къуранда эндиги аятда айтады, Бакъара сурада: الحج أشهر معلومات. Хаджилик, дейди, белгили айлада къылынады, дейди. Кимге борч болгъан эсе хаджилик, فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Анга джокъду эркинлик, дейди, аман сёзле сёлеширге. Рафас дегени эр кишилик тиширыулукъ, айтыргъа, бир-бирине джууукълашмакъны юсюнден айтылынады. Эм да, дейди, фасыкълыкъ, дейди, эм да даулашмакъ джокъду хаджиликде, дейди Аллах Таала. وما تفعلوا من خير يعلمه الله. Сиз этген игилик бар эсе, Аллах Таала барын да биледи, дейди. وتزودوا, сиз джюк, хапчюк къурагъыз, дейди, кесигизге, хазырлагъыз. فإن خير الزاد التقوى. Кертиси да хазна, дейди, ол хапчюк, ол Аллахдан къоркъмакъды, дейди. اتقوا الله, къоркъугъуз Аллахдан, эй акъыл иелиле, деп алай айтады Аллах Таала Къуранда. Ол себепден бюгюннгю хутбабыз, Аллах айтса, джамагъат, джууукълаша келген эм уллу къуллукъланы бири хаджиликни юсюнден боллукъду, Аллах айтса. Хаджилик джашауда Аллаху Тааланы буйругъуна кёре муслиман адам, акъылбалыкъ болгъан адам, акъылы орнунда болгъан адамгъа, къолундан келген адам, рысхы бла къолундан келген барыргъа, аллай адамгъа джашауунда бир кере къылмай къояргъа эркинлиги джокъду, джамагъат. Джангыз бир кере къылса да, къылыргъа керекди, ол бир кере къылгъаны, ол борч болады. Кимни къолундан келе эсе. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, Аллахны саламы анга болсун, Ибн Умардан келеди хадис, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллах Тааланы келечиси айтхан эди, дейди: بني الإسلام على خمس. Иман, ислам, дейди, беш затда ишленнгенди, дейди. Беш багъанадады, дейди, исламны ишленнгени, дейди. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Шагъатлыкъ этмек, дейди, джокъду бир Аллахдан сора Аллах деп, эм да Мухаммад да, дейди, Аллахны келечиси болгъанына, дейди. وإقام الصلاة, намаз къылмакъ, дейди. وإيتاء الزكاة, эм да зекят бермеклик, дейди. وحج, эм да хаджилик къылгъан, وصوم رمضان, эм да Рамазан айда ораза тутхан деп алай айтады. Хадж, ол Зулхиджа айны 9-чу кюнюнде Арафатха сюелиу эм да Меккада Кябаны тёгерегинде айланыу, тауаф этмекди. Уллу Аллахны разылыгъын, аны кечмеклигин табар ючюн. Джер джюзюнде хар къалайындан да келип, сыйлы Кябаны Аллахны юйю деп айтылыннган дунияда муслиманланы къыбла болуп тургъан сыйлы джерде къуллукъ этиудю. Биз хаджиликге къуралгъан адам. Алай болса да, хаджиликни къылыуну кесини амалсыз этилирге тыйыншлы талай излем шарты барды. Хаджиликге баргъан сагъатында адам талай шартны кесини юсюнде джарашдырыргъа керекди. Ол шартлары болмаса, хаджилиги да толу болмайды, джамагъат. Эм биринчиси, хадж къылыр иннетли болгъан адам, Ол муслиман адам болургъа керекди. Айтыргъа, хаджилик джангыз муслиманнгады, джамагъат. Муслиман болмагъан адам хаджилик къылгъан къой эсенг, хаджилик къылгъан джерге кирирге эркинлиги да джокъду. Аллах Таала Къуранда айтханлайына, бу джылдан сора бери кирмесинле была деб алай айтхан. Мушрикле, кяфырла, эм да башха динли адамла хаджилик къылыннган джерлеге, Меккада, алайгъа адам барыргъа эркинлиги джокъду, джамагъат. Ол себебден хаджиликге барыр ючюн сагъатда бир къауум джерледе, сёз ючюн, бу бошлугъу бла хайырлана, къралда бу виза бошлукъла, затла бла, бир къауум гяуур адамла кириб, аны ичинде экскурсия этген халда картха тюшюрген, муслиманча кийиниб, баш этиб, аллай затла этиб, алайда картха тюшген, баш этген. Ол затланы ким бошларгъа эркинлик берген эсе, аны башындады ол гюнах, джамагъат. Сагъатда кърал ар джаны визаланы бош этген себебли, сагъатда неме болуб къалгъан, блогер джашау. Сора гяуурланы ичинде юсю да тюрлю-тюрлю къолан-къолан боялыб, юсюне ихрам кийгенча этиб, кириб, неда тиширыула эр кишича кийиниб барыб, алайда тауафла этген адамланы, алайда кёрген адам, не тюрлю билген адам бар эсе, кёре эсе, аны тамагъа къарагъан адамла кёрмей къоюб кириб кетген эсе да, ким да болсун, алайын кёрген адам, ол Кябаны тёгерегин сакълагъан адамлагъа эм биринчи халда барыб айтыргъа керекди алагъа. Аллай адамла андан чыгъарылыргъа керекди. Ол себебден исламда да биринчи шартны салгъанлары муслиман болургъа керек дейди, хаджиликни къылыр ючюн. Экинчиси айтады, акъылы, эси толу болгъан адам, джылы бла акъылбалыкъ болгъан, акъылбалыкъгъа джетген болургъа тыйыншлыды. Акъылбалыкъ болгъан сабийгеди борч, неда акъылындан тайгъан адамгъа ол борч болмайды, джамагъат. Хадж акъылы кем да, неда сабийге борч тюлдю. Алай эсе, аллай хадж аны фарзындан къутхартмайды. Айтыргъа, сабийни биргенге алыб барыб, хаджилик къылдырдынг эсенг да, ол сабий хаджилик къылгъаннга саналмайды, джамагъат. Хаджилик борчундан чыкъмайды ол адам. Акъылы толу болгъандан эм да джылы келишгенинден сора хаджны къайтарыб этерге керек болады. Ол себебден сабийни алыб барыб хаджилик къылдырдынг эсенг да, андан сора акъылы толу болгъандан сора ол сабий джангыдан хаджилигин къылыргъа керекди. Хадж къылыргъа хыйсабы, мадары болургъа керекди. Хыйсабы, мадары болгъанны юсюнден неди ол? Анга тыйгъыч болгъан затла бардыла. Эм биринчиси ауруу. Ауруу бар эсе, инджилирча эсе, хаджилигин толу къылырча тюл эсе, ол адамгъа ол сылтаугъа саналады, джамагъат, хаджиликге бармазгъа. Неда сокъурлугъу бар эсе, кёзлери кёрмей эсе, къолундан тутуб барыр адамы джокъ эсе, ол адамгъа да борч болмайды хаджилик. Джолгъа чыгъаргъа чырмаулукъ этген амалсыз кесаматы неда башха аткълары бар эсе, айтыргъа, джолгъа чыгъыб кетерге кесинде хазырлыгъы джокъ эсе, ачхасы джокъ эсе, неда ол хаджиликде заманда юйдегиси джарсырыкъ эсе, ол адамгъа да ол сылтаугъа саналады, дейди, хаджиликге бармазгъа. Аны кибик аскер къаугъа, къазауат бола тургъан джер бар эсе джолунгда, неда къазауат дегенча джолоучулукъну джанында къоркъуулу салгъан затла бар эселе, ала да сылтаугъа саналала ол адамгъа. Ол сылтаула бар эсе, хаджилик борч болмайды. Дагъыда, багъалы къарнашла, Аллаху Тагъала муслиманнга сыйлы Къуранында дагъыда быллай затны айтады Аллаху Тагъала кеси: «الحج أشهر معلومات». Хадж, дейди, белгили айлада къылыннган къуллукъду, дейди. Кимге хаджилик борч болгъан эсе, эр кишилик, тиширыулукъ болмасын, айтыргъа, джууукълукъ болмасын бир-бирине, дейди. Фасыкълыкъ болмасын, даулашхан болмасын, дейди, хаджиликде. Хаджилик заманда этген ашхылыгъызны Аллах Тагъала барын да биледи. Хазна джыйыгъыз, джюк джыйыгъыз джолугъузгъа, эм ашхы джюгюгюз да, дейди, ол Аллахдан къоркъмакъды. Къоркъугъуз, эй Аллахдан, эй акъылгъа иеле, деб Аллах Тагъала алай айтады. Хаджиликге чыкъгъан сагъатында энди барыбызгъа да белгили джорукъладан бириси ихрам киймекди хаджиликни заманда. Аллаху Тагъаланы къоркъмакълыгъына кесини санын ихрамгъа бёледи эсе да, джюрегин да Аллахдан къоркъмакълыкъгъа бёлерге керек, дейди. Айтыргъа, неди магъанасы? Бир къауум адамла, Аллах кеси тюзетсин, мен кесим кёргенле, хаджиликге баргъан сагъатында сагъышы джангыз, ол хаджиликде не тилей эсе, аны этсин, мен аны бла къутхарылдым, къутулдум деб алай сагъыш этеди, джамагъат. Ол терсди. Хаджиликни къылгъан сагъатынгда хаджиликни ич джанат багъасы, ич джанат магъанасы, не ючюн къылгъанынг, кимни аллында къылгъанынг, неге баргъанынг, аны хайыры не болгъаны, сууабы не болгъаны, анда этген гюнахларынгы уллулугъу не болгъаны, аны ангыламагъанлай, кириб барыб не этгенин билмегенлей чыгъыб кетген адам хаджилик этгеннге хазна саналлыкъ тюлдю. Умар ибн Хаттаб айтханлай, Аллахдан разылыкъ анга болсун, адамла кёб джыйылгъанларында аны кёзюуюнде хаджиликге, сахабаладан бири айтхан этеди: «Эй Умар, — дейди, — быйыл не аман кёб хаджилик барды», — деб алай айтханда, Умар къараб туруб аланы кёргенинде айтады: Огъай, дейди, не аман кёп атлы барды деп алайды, дейди. Амма хаджиле азла деп алай айтхан. Атлыла не кёпледи да алайды, дейди. Атлыла кёпле. Бусагъатда да атлыла кёпле, джамагъат. Кими самолёт бла барады, кими автобус бла барады, кими кесин кёргюзтюрге. Бусагъатда болгъан бары интернетде да ол. Хаджиликге киргенден башлап чыкъгъынчынга дери къалай атлагъан эсе, барын да картха алып, миллетге чачыу джанындан. Хо, алай иги болур, амма аны иш джанын да унутмазгъа керексе, джамагъат. Иш джаны, не ючюн баргъанынг, не ючюн къылгъанынг, не этерге керек болгъаны, тилеклери, къалгъан затланы да унутмазгъа керекди. Ол себепден Аллах Тааланы аллына чыкъгъан сагъатда, Аллах Таалагъа къуллукъгъа баргъан сагъатда адам эм биринчи не ючюн баргъанын ангыларгъа керекди, джамагъат. Тыш джанындан ихрамны кийгенча, ич джанында Аллах Тааладан къоркъмакъгъа бёлерге керекди, дейди. Аллах Тааланы келечиси хадисинде айтханлайына, талбия этигиз хаджиликге келген сагъатында, дейди. Анда айтханы Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك», — деп алай айтылынады. Магъанасы да: «Мен сени аллынгдама», — дейди. Къара, Аллахны къулу кимни аллында болгъанын сезерге керек болады. «Мен сени аллынгдама, о Аллах, мен сени аллынгдама», — дейди. «Мен сени аллынгдама», — деп дагъыда къайтаргъан этеди. «Сеннге нёгерлик, тенг этген джокъду. Айтыргъа, сеннге тенг зат джокъду. Мен сени аллынгдама, керти да, махтау да, ашхылыкъ да, оноу да, патчахлыкъ да сендеди. Сеннге тенг болгъан зат джокъду, мен сени аллынгдама», — деп алай айтыучу болугъуз, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханы: «Ким да болсун талбияны айтхан адамны эки джанында кёз джетген джерде ташла, терекле, джерде, башха затла бар да, ол сёзюн аны бла бирге айтадыла», — деп алай айтады. Биреулен талбия этген сагъатда муну кёзю джетген джерге, къалайгъа къарай эсе да, хар зат муну бла бирге талбия этелле, дейди. Хар зат муну бла бирге талбия этелле деген магъанасы, муну айтхан сёзюне шагъатлыкъ этерикле къыямат кюн, джамагъат. Алайда кёз джетген джери не да болсун, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны айтхан сёзю да муслиман адамланы джюреклеринде белгили хаджиликни хайырыны юсюнден не дегенди, Аллахны саламы анга болсун. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: «الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة». Къабыл болгъан хадж, дейди, аны саугъалыгъы джангыз джаннетди деген. Айтыргъа, биреулен хаджиликни къылып, тыйыншлыча джорукъларын тындыргъан эсе, аны къаршчылыгъына Аллаху Таала джаннетден башха джукъну берлик тюлдю деп, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде алай айтады. Ол себепден, джамагъат, хаджиликге баргъан сагъатында, хаджилик керти адамны хаджиликге баргъан ол джорукъларында эм биринчиси Арафатды. Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлайына: «الحج عرفة», хаджилик ол Арафатды деп. Арафатда тилекле къылгъандан сора, тилекле этгенден сора, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан этеди, ол кюнде ораза тутмакъны юсюнден. Хаджиликге баралмагъанла, ол кюн ораза тутсакъ, Арафа кюнюнде, Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлай, ол ётген джылны да, эндиги джылны да гюнахлары кечилир деп алай айтады. Арафатдан сора, сюелген сора адам толкъунлукъ Муздалифагъа саркъадыла. Арафатдан Муздалифагъа кетелле. Алада шайтаннга атыллыкъ ташланы джыйып, дуния сагъышладан, тыйгъычлада да эс бёлмей, адамла Минагъа кетелле, дейди. Анда Джамарат деген джерде шайтаннга таш атылады. Шайтаннга атхан ташлары бла адам кесини гюнахларыны, уллу кёллюгюню, шайтан къозгъагъан нафсыны да урады, алагъа да налат береди. Шайтаннга таш атхан бла къалмайды, кесини ичингде аманлыгъынга да таш атаса. Аны айтханлыгъыды. Андан сора сыйлы Кябагъа къайтып барып тауаф этеди. Эсин Кябагъа буруп, джюрегин да Аллахха байлап, анга махтау салып, сора Сафа Марваны арасында джюрюп, ол борчун да тындырады. Хаджны кёзюуюнде этген къурманы бла да муслиманны адам гюнахларындан тазаланады. Аллахха бойсунуп, уллу саугъа алып, аны рахматын табады. Айтыргъа, къурман хаджиликде къылгъан, кесген малы, ол хаджиликни джорукъларындан бир джоругъуду, джамагъат. Аны бла къалмайын, хаджиликге баргъан сагъатда сезерге тыйыншлы затлары, аны кёзюуюнде Ибрахим файгъамбар алейхиссалату уассаламны халында уллу джууаплыгъыны сезеди. Файгъамбар Ибрахим алейхиссаламны джууаплыгъы, ол джашын кесерге керек болгъан сагъатында, Аллах буюргъан сагъатында, Исмаил алейхиссалату уассаламны сабырлыгъын, Аллах, атасына бойсуннганы, Хаджар, аны анасы чабып, онгга да, солгъа да чабып, сабийине суу излеген сагъатда Аллахдан умут кесмегени. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны туугъан джеринде, аны атлагъан джерлери, анга Къуран тюшген джерледе, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны сыйлы межгитинде, эм да Кябада намаз къылгъан сагъатында аны да эсине тюшюре. Былайда Аллах Тааланы эм сыйлы къулу къуллукъ этгени, эм да бизге къуллукъну къалай этерге керек болгъанын кёргюзгени, ол затланы эсине тюшюре, аны бла кёлю да токъ бола, башы да кёкге джете, Аллаху Таалагъа шукур эте, ол халда джюрютюрге керек болгъанны юсюне айтылгъан этеди хаджиликни. Хаджгъа ийнаннган адамгъа тамам уллу ашхылыкъды. Хаджилик къылыргъа мадар берилген хар бир адамны джези ачылып, джанына тынчлыкъ, рахатлыкъ орналады. Энди хаджиге баргъан адамла аны сезгенле, Аллах айтса, не болгъанын. Ол сыйлы джолну ётюп тутхан адамла къайтхан сагъатда да кесинги да анга кёре джюрютюрге керек болгъаны айтылады. Кесинги гюнахладан хаджиликде къалай тыйгъан эсенг, хаджиликден къайтхан сагъатынгда да ол халда джюрютюрге керек болгъаны. Ахырында ол себепден Аллах къайсы бирибизге да хаджиликни къылыргъа мадар берип, аны баджарып къайтхан къарнашларыбызгъа, эгечлерибизге этген къуллукъларын Аллах кеси къабыл этсин. Бизни этген тилеклерибизни да къабыл болуп, ары кетерикле да юйлерине сау-эсен, тилеклери да къабыл болуп, хаджиликлери да къабыл болуп къайтыр насыпны Аллах Таала кеси берсин. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Хутба узунмуду, джамагъат? Ха. Нормально? Ха. Ну, бу халда барса, нормально эди, Аллах айтса. Ха. Дальше.